Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara, ko Māui Tipua, ko Māui nāna i hī ake te ika nui! Taihoa. He rekōta tēnei. Koinei te waka kawe waiata ki ō mātua, ki ō kaumātua i a rātou rā. Kei roto te waiata i ngā kōawaawa iti nei. Ko French Letter te ingoa o tēnei waiata. Nā te rōpū whakatangitangi waiata o Herbs nō ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa. Tēnā, whakarongo mai. Is it something we done you all seem to forget about nuclear fallout and the long term effect yeah. Ko tō rātou wawata nui ko te whakamarumarutanga o Te Moana-nui-a-Kiwa, ā, ka puta mai tēnei waiata. I whakaawea tēnei waiata nā tētahi take i ara ake i Aotearoa. He take nui tonu, i aro nuitia e te ao whānui. Ā, he kaipuke rongonui rawa te Rainbow Warrior. I whakaterea e tētahi rōpū Ko Greenpeace tō rātou ingoa. Ka tere haere rātou i te moana ki ngā rohe e tino mate ana te taiao. He kaiporotēhi ngā kaumoana. Nā, ko Kāpene Wilcox te kāpene. Ahakoa haere ai rātou ki hea, ka haere hoki a Fernando Pereira. He kaitango whakaahua. Nā āna whakaahua ka kite te ao i ngā kōrero tūturu mō ngā tūkinotanga ki te taiao. Ka mahi ngātahi rātou kia mārama ai ngā kāwanatanga me ngā kamupene nunui kāore te nuinga i whakaae ki ā rātou mahi. Tērā te wā i tīmata te kāwanatanga o Wīwī ki te whakamātautau i ana pahū karihi ki te motu o Moruroa ki Te Moananui-a-Kiwa. Ka paitinihia te taiao e te pahū karihi, nō muri mai hoki, ka pāngia te tangata ki ngā momo mate karihi. Mārama pai a Kāpene Wilcox mā, me mutu aua whakamātautau. Heoi, ka takariri te kāwanatanga o Wīwī. Ki a rātou, he kaitutū puehu noa te tira nō te Rainbow Warrior. Umm. Nā, i te tau 1985, E whanga ana te kaipuke o te Warrior i te Waitematā i Tāmaki Makaurau. E whakarere ana ngā kaumoana ki te hoki atu ki Moruroa. Kua pau te rā, engari i te oho tonu ētahi e tākaro kāri. He whakanui i tētahi rā whānau te mahi. Ko Fernando hoki tētahi. Ko te hiahia o te kāwanatanga o Wīwī kia kore ai te kaipuke o te Rainbow Warrior e whakararuraru i a rātou mahi anō. Nā, ka tāpirihia e ō rātou kairuku moana i ētahi pahū ki raro iho i te tahiwi o te kaipuke. Kātahi, ka tīhaea te kaipuke e ngā pahū nunui. Ka rumakina te waka ki te wai, ka tūmeke ngā kaumoana, ka whakarerea kei toto. Kāore roa Ka mārama rātou ki te nui o tēnei parekura. Nā te pahūtanga kua toromi a Fernando. Ka. tino rongo a Kāpene Wilcox mā i te ngau, te mamae. Engari, ehara i te mea i mutu ngā mahi a ngā kaiporotēhi i reira. Ka puta mai ētahi atu kaipuke e whai ana i te tauira o te Rainbow Warrior. Kātahi, ka mutu ngā mahi whakamātau pahū a te Wīwī ki tō tātou moana taurikura, arā, ko Te Moana-nui-a-Kiwa. Ko taku kāinga. Ko tō kāinga. Ko tō tātou kāinga. Autaia. Tēnā, whakarongo mai. Aloha!